Gusto mo yan? Gusto mo yan? Oh, ding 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 ding. Oh. Oh. Seryoso yan na? Akin na, bilis. Ito, turtle. Turtle yan. No. Aring king king king. Aring king king. Chikang. Oh. Uy, marunong nang mag-ano. Mawak. Hey, JD. Akin na. Akin na. Oh. Hello ka daw. Hello. Hello. Oh. Hello. Ah, bakit? Bakit? Kinuha yung toy mo? Kinuha yung toys mo? Oh, hello ka daw. Hello, daddy. Yeah! Eto na, eto na, eto na. Oh. Oh, yun na, yun na. Yun na, oh. Oh. Ayan na. Ito. Oh. Yung turtle mo. Ayan na. Oh. Oh, kunin mo na. Oh. Ano? Asus? Ayaw mo na, ayaw mo na. O, ito. Oh, ting, ting. Oh. Gusto mo yan? Gusto mo yan? Oh. Oh, oh, oh. Choosy ka pa? Choosy pa? Oh. Oh, sige na. Oh. uh, bye-bye ka na. Oo. Bye-bye, daddy. Bye-bye, daddy. Oo. Bye-bye. Sabi mo. Bye-bye, daddy. Sabi mo daw. Sabi mo daw. Bye-bye, daddy. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, daddy. Oo, sabi mo. Bye-bye, daddy. Oh. Bye-bye, daddy. Nantok ka na? Nantok na yan? Oh. Bye-bye, daddy. Mwah. Mwah, mwah, mwah. Mwah. Asu. Antok na yan. Antok na? O, kiss mo na. Sabi mo daw.
Paano daw yun? Paano daw yung kiss? Yung uso. Yung uso niyan. Paano daw yung uso? Ganyan, no? Hindi dila. Nguso. Ikaw daw. Ikaw daw. Lady. Ikaw daw, paano yun? Ay? Di marunong. Di marunong yan. Di marunong yan. Ha? Oo. Oo. Tama na. Bye-bye. Oh? Bye-bye na.